Waffles de Lotus con 2 ingredientes nada más. Esta receta está wow. Por supuesto, debajo te dejo los ingredientes. Fíjate, tus galletitas Lotus las vas a remojar en leche y así directito a la waflera. No tienes que poner nada más. Así de fácil es que después de la cocción sucede la magia. Ve cómo quedan suavecitos, esponjados, perfectos. ¿Con qué se te antoja acompañarlos? Déjamelo en los comentarios y te mando una receta para ti solita por DM.